Noj qab nyob zoo cov phooj ywg sawv daws, hnub no yuav los hais rau hom neeg uas peb yuav tsum tsis txhob cog kev phooj ywg nrog, yog hais tias lawb tau los kav tsij lawb zoo dua. Hom thib ib yog hom neeg uas tsis muaj dej siab, tsis muaj lub siab xav pab lwm leej lwm tus, tab sis mas xav kom lwm leej lwm tus pab nws tag li. Hom neeg no yog koj nrog nws ua phooj ywg mus ces koj tsuas muaj poob thiab poob, koj tsis muaj dab tsi tau ntawm nws ib qho me me li. Hom thib ob yog hom neeg uas saib tsis taus yus, tsis hais yuav hais lus los yog nws tus yam ntxwv coj saib tsis taus yus, tsis tas yuav nrog nws ua phooj ywg mus ntxiv. Hom thib peb, hom neeg uas tsis nco txog lwm tus txiaj ntsig na yom. Hom neeg no lawb tau kav tsij lawb mus. Koj txawm pab nws npaum li cas los nws yuav tsis nco txog koj tus txiaj ntsig uas koj tau pab nws. Thiab thaum koj ntsib teeb meem koj thov nws pab los nws kuj yuav tsis pab koj. Hom neeg thib plaub yog hom neeg uas nyiam muab lwm leej lwm tus li teeb meem los piav rau yus mloog, thiab ho muab yus li teeb meem mus piav rau lwm leej lwm tus mloog. Hom neeg zoo li no lawb tau kav tsij lawb. Hom neeg no nws tsis yog phooj ywg zoo yom. Koj txawm yuav ua phooj ywg zoo npaum li cas nrog nws los nws yeej yuav tsum muab koj mus rhuav ib hnub twg xwb thiaj tag rau lwm leej lwm tus mloog. Tim ntsej tim muag mas muab lwm leej lwm tus los hais rau koj mloog. Dhau plaws ntawm koj lawm, ho mus tim ntsej tim muag lwm leej lwm tus no ces muab yus mus hais rau lawv mloog. Hom phooj ywg zoo li no kav tsij lawb mus, lawb tau yeej lawb, lawb tau ceev npaum cas zoo npaum ntawd. Hom thib tsib yog hom neeg uas tsis nyoo swb, tsis nyoo txhaum. Nws twb yog tus txhaum los nws hais tias nws tsis txhaum, nrhiav hej phum ub no los ab li ub li no hais tias nws tsis txhaum, muab pov rau lwm tus txhaum. Nws twb yog tus swb los nws tsis nyoo swb, nrhiav hej phum li ub li no los ab kom lwm tus yog tus swb yog tus txhaum. Hom neeg zoo li no muab lawb tau kav tsij lawb mus. Hom thib rau yog hom neeg uas tim ntsej tim muag ntawm yus ces hais ib yam, tom qab ntawm yus ces hais ib yam. Nplog hais tias toj nab xam nab xwm lab lam nim tham. Hom neeg no tsis zoo ua phooj ywg, yog koj muaj hom phooj ywg zoo li no lawb ua ntej, yim lawb ceev npaum cas zoo npaum ntawd rau koj.